wena o nkgono man nna tsalona ke kgotsang Belina kgotsang Belina man Qhamane o theola lentswe ha o kgotsang Belina Qhamane ee ke batho ba seboko sefeng ba ke mapolane a Molakaladi ke le polana ka Molakaladi la ka tswemetse di la le theo ka itu e bile la cha pha la setso ke thabetse pla anta e le hore o ngwana na ho kae ke ngwana na kwa na ku Thimpana Albanscope wa Albanscope wa tlanyalwa ka tlanyalwa mona Mohalesuku ha mo tlasa thaba Matebeleng motseng wa Dikgutlong tlasa Sefapano Mohalesuku kwana toropong kwana ke a tseba Dikgutlong mo tlasa Sefapano mo ke tseba ba se robanyane mo ehlile o tseba bona hantle ke serobanyane ke lefoka ke tseno ke tse kgolo haholo ke kutlwe ka le tlanga mandla o teng ke le tlanga mandla o teng ke bana ba ke makananyana ba bang amme jwale wa ba mang ha o fihla lenyalo ke le ka ba Matlotlela Belina lefoka fela hangata ka ha o bane jwale ke ne ke na le rangwane wa ka ileng re ya Mathabo empa Mathabo ke ne ke tshwanela ho ihlompha jwale ke bitswa Marabi haholo lena la Marabi hlile ke lona le ke tsebang ka lona jwale mme Marabi ke tseba bo lefoka e le mapele lona le Matebele fela a mapele mo ha lefoka mo bana ba ka phakamisa mletse phakamisa ntombi sibone ngaphakathi o tseba ile bona ba wena ha ko hlong rute ela mpane nna ke tseba ile ba ka go thiking ke Matebele o thiking o zokhula silibele kopana le wena mona sebokeng e plan re kopana mona sebokeng sa DC sa ntate Mokgothu sa lebatowa la Taung number 56 ha ke o re fe ditaba tsa hao tsa lebatowa lena ke re utlwe he wona ntho o kopanyang hore ebe ke kopane le lebatowa le ke motho ya dutseng a tsamaya hohle mona ha fela ntate Mneo a tsamaya hobaneng ke ile ka rata ntate wa hae ntate Mokgedi ka nako yane eo ho nong ho sutluwe haholo batho ba robala dithabeng ho na le nthwane eo batho ba neng ba otlwa haholo a ke re wa tseba ba ne ba otlwa ke mofuta ona o no thekeng kapa o no theke national hangata ne le mofuta o no theke national o no otla national e ne le makgowa e ne le party ne le Basotho e le Basotho ntate ba bile ba ena le komiti nyana bona e ba neng ba tena di teke misi ena ya khaki a ke re wa ba bona ebe jwale ba kwala katiba tsa bona tsa mokga ebe jwale ha ba nyolwa ba ya racising ne ke sa tsebe hore na racising teng ba ne ba etsa jwang hobane ne ke sa tsanyalwa mono fela e tla re ha e ka re e tlo tla ba bo 8 ba be ba nyolwa ka racising ka mane ba ya ka pamantsiwe ya useng ba entse tril jwale ba etsa mang ba tsamaya ka maso ba tsamaya jwalo ka maso ba ya ka so ba ne
ne ke bone ba nyolosa fela ka mmila tšhaene ke sa tsebe gona ba gwana ga ba le go kae jwale o bua ka taba ya go hlorisa batho ke batla go utlwa ena ya go hlorisa batho ena ya go hlorisa batho e hlile go ne go hloriswa batho haholo gobaneng ga hlile ga ke tsebe hantle sesosa gore na go ne go etsagalang nna o ye mongwe ba ileng ba hlorisa nna mohlang go ne bo tshwanetse gore e be go tlotla go hloriswa mo ne ke hirile teng dikgutlong ne le mohlang ke fallang teng ke tsamaya ke ya thuteng kwana mo ke haileng teng ya ba kutlwa ka motswalle wa ka ga le toropong a re he ha wa se ba ithusa mmanyeo ge ne re shatswe mohlang o no ka re manaka go ne go shapua banna le basadi no shapua banna le basadi ho thweng ke kapa makongress hlile hangata makongress nna ne ke tlo mo dikhutlong ka pelenyana hobane ne ke atisa ho be sa le ke tinne nthonyana tse kgwedinyana le bitso nna hobane ke rata ntho ya ka ya ba mme ke hirile BCP mme ne ke hirile ha ya re hey ngwananyana eno la ke sa tsebe hore na o wela party efeng o bonahala e ka ke le BCP ka ke le e be mme yo ha ile mo a bua ka tsela ye etse neng ha o ka ha etsahala ha be neng e be ntse ke le mo ha hae o ka nna ha etsala go le nna ke tlo shapua jwalo ka ha ke utlwa ntshena e teng o nona le ntate no thunya potia o no ko mutlu hanyanyana ntate o no ke thunya potia le ke utlwa ha na ka ha thunya potia le o tsebe hore tsatsing leno ho be a ho ka mahlo no ke la mo bona potia o no tseba ke sa batle le ho mo bona ke ne ke mo tshaba haholo gore ha ke ra ne ke sa le monyanenyana ke sa le ngwetsananyana jwale ke ipotsa gore na ha ka kopana le nna ha e le mo ke utlwile gore ha e kwa kuthi mo ke tswang teng ntate wa ka o la fumana bothata bofeng hanthe mora wa hae eso yena o tswile a fumana bothata bofeng ntate wa hao o la shapua mora hae a pholoswa ke ngwanabo ya neng a le kwana ile lesole a fihla maselela he wena tsatsing lona le o tsebe gore ha beneneng batla ba tlo tla letsa ha e phetho ngwane weso ke ha a hlwatha gore re ha ile tlasa thaba a hlwathaba a tsamaya ba leya a fella kae wa tseba o la ya phela kwa le ntate Mokgaitle o khutlile hona tja ha bo ntate Mokgaitle ba khutla e se le se go ne ke tla re ne se le se khukhuno hobane ne re se re sa mo bone ho hang re mo bone hona jwale ha ntate Mokgaitle a khutla a tla sanyetse una ga una le mosadi fela bale he mosadi wa hae o le hana ho takwa fela bana bona ba kile ba tla ile ngwanana le moshanyana empa ha ba ka ba dula nako e telele mona ha gona hobane ba se ba tlwaetse bophelo bane ba kwana yena gona jao ntse a phela ngwaneno wa lapeng mane maserumane o dula masero o haile hane takatso ya hao ke hore mmuso ha ile mo re tla dikgetho mmuso o tla kgetha o tle o yetseng ka lona mahlatsipa a nako eo e bohloko a ga ha heletse nna wa tseba ntate e hlile ha ke motho wa diphallelo ke rata ho iketsetsa empa he ka thuso ba ka nthusa mona le mane ka ha o bane ke bolela hore na ya thuso ya mofuta ofeng o batla thusa mofuta mo ke phelang teng ke na le sesanyana malaninyana mabedinyana e nka fumanang fela a hore ha ile mona ke hlokomela e ka ke tla tshwarwa ke mahlo
mme ke tla tlohela mosebetsi o wa ka bana ba ka ba sentse ko ba entse ba phoseditse jwale ke a tseba hore malaene a wa ka mabedi ao a ka kgona ho etsa bang a ka kgona ho mphidisa haeba siki ena ya ka e se ehlile e thutile ke yona ntho e ke e batlang fela ha ke sa batla ntho tse ngata tsa hore o ke etsetsweng ho etseng jwalo ka ha o bona ke tujwananyana ke phetse ka yona ke kentse bana ba ka dikolo ka yona ba kene dikolo ba qetile ba bang ba sebetsa empa jwale ha ke re wa tseba hore ntate mohatsa hao yena o ne fela ena e ile ka mothetsa taba eo ya national ya national ne nga shapa ba yena ka boyena ba hae a ke tla ga pholo le babedi hobane ne re tlohi dikgutlong ga tla mona mo re haileng teng thuteng re ne re utlwa fela ha ba feta ka tsela ba fetela ka kae ka Kubake e ne re ya mafela go letswalong la hore re ne re dutse re tswile ga haile sepakapakeng le bona ka batho ba fihla le kapaneng ha ntate ke ne ke bone ka re koloi tsena di tla tloha di kgelwa di tla mona mo ke leng hona teng wa di hlile mono e ne le setsha e ne le nna wa pele jwale ho sena motho le mane hodimo mane o mong le mane tlasa kereke pela kereke jwale wa utlwa hore na ho ne ho le jwang ha di feta mona di fetela ka kwana di hweleditse di etsa ena thunya botia wa utlwa ba ile re Kubake ha ba kgutla ka moo so tla utlwa fela ka hoduma ha tsona e ka ga di fofela hodimo mona ke a leboha he nkgono wa disi ke ratetse kgotso e na le kgotso ke yone e ileng ya re ka mora ho mono ntate Mosisidi ha kena a bopeng kgotso mme kgotso ke yone e ke e batlang le hona jwale jantse ke tshwela le ka ha fela e ntse e tshwere ka kgotso ke batla kgotso ha ke batle ntho tse ngata bophelo ke batla kgotso ke tsebe hore ke tla robala ka tlung ke tsebe hore ha ke na o dula ke tshwile